Азербайджан ҫӗршывӗ аэробика енӗпе ӑста спортсменсене пуҫтарнӑ. Унта пӗтӗм тӗнче чемпионачӗ иртнӗ. Сумлӑ ӑмӑртура Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ ылтӑн медальпе палӑрнӑ. Ҫӗршыв ҫитӗнӗвӗнче Чӑваш Ен пултаруллӑ арӗн, тӗнче класлӑ спорт ӑстин Алексей Германовӑн тӳпи те пысӑк. Ӑмӑрту хыҫҫӑн спортсменпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Баку хулинче иртнӗ 16-мӗш тӗнче чемпионатне 22 ҫӗршыври 170 ытла спортсмен хутшӑннӑ. Ҫак йышра 24 Раҫҫей аэробисчӗ. Вӗсем пӗрлештернӗ ушкӑн ҫитӗнӗвӗшӗн унсӑр пуҫне уйрӑмшарӑн тӗрлӗ дисциплинӑра тупӑшнӑ. Ҫӑмӑл мар ӑмӑртура Шупашкар каччи Алексей Германов та темиҫе медале тивӗҫнӗ. Ушкӑн пухмачӗнчи ылтӑн медальсӗр пуҫне вӑл гимнастика платформи тата гимнастика ташши номинацисенче палӑрса пьедесталӑн пӗрремӗш тата иккӗмӗш картлашкисем ҫине хӑпарнӑ. Алексей аэробика спорт тӗсӗпе 18 ҫул ытла туслӑ. Апла пулсан та ӑмӑрту ҫӑмӑл пулман уншӑн. Чемпионат умӗн сасартӑк суран илни спортсменшӑн кӗтмен йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ. Апла пулсан та парӑнман чӑваш каччи. Вӑл Оксана Дьячук тренерӑн шанӑҫне тӳрре кӑларма пултарнӑ. Алексей Германов хӑюлӑхӗпе ҫитӗнӗвӗнчен паянхи кун унӑн вӗренекенӗсем тӗслӗх илеҫҫӗ, ун пек пулма ӑнтӑлаҫҫӗ вӗсем. Спортсменӑн малашлӑхри тӗллевӗсем те пысӑк. Реабилитаци тапхӑрне хыҫра хӑварнӑ хыҫҫӑн вӑл Европа чемпионатне хатӗрленме пуҫлӗ. Ӑмӑрту авӑн уйӑхӗнче Итали ҫӗршывӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шеверова, Юрий Марков.